nirata igikorwa yakoreye igorogota nagaheta je nawe tubanya karamata yarabambwe ndabambugwa yakuye utsatiti caturega igihano kimesha amahoro cabaye kuriwe ndaharigwa ruraduga ntirumanuka eka ntaho ruhagarika nigugera rugabanuka ku buzima bwacu ntihaguma rusuka novuga ngo twarahuye n'intambamyi twagiye kurondera Trick on Beat aratubwira tubukinge tumaze kubukinga haracikiringo c'ukwezi tumurondera tukamubura turavuga ati none kweri bigende gute zumva nyene uburyo ntiba byoroshe waburondeye wacotse novuga ngo iyo niyo ntambamye ya mbere twahuye nayo mu muziki dutse mu gatondo numva inkuru ko mwijoro higeze kuba inama nkuru barabuze hose mu bakuru Yesu apfira icaha cazanywe na sogokuru nikanguye mbona agakete muri envelope mengo harimwo akaletre nanje ndagasomana umwete ndiko ndarya umuletse nikeka yuko yoba ari amafote ndasoma ca mbona amajambo ambwira ko Kristo yapfuye ari je wazi Nshuti namwe mudahengeshanya gukurikirana ibiganiro bica kuri Islam Media Islam TV ibiganiro byacu bica ku mbuga zacu za Facebook YouTube Instagram nando zicisha inkuru kaze mu biganiro exclusive interview aho dufise umutumire Suwundi numwe mu baririmbyi bagitangura umwuga wo kuririmba akora umudiho wa hip hop akabarimba na gospel akaba ahera gutwara ihiganwa ndagahende no muri mwe dasanzwe turamwakiriye cyane turamayikaze muri Islam Media. Murakoze cyane ndabashimiye. Izina nitwa Ordi Dior. Kuba tazi neza Ordi Dior ninde by'umuziki yabitanguye gute hari ryari? Kuba tanzi Dior ndakijijwe ndumuririmbyi wa gospel ndaririmba umudiho wa rap nkakora na R&B ndabikorera rimwe umuziki wa gospel novuga ngo nta gihe kinini yakihaciye ariko novuga ngo natanguye kumva inspiration muri 2019 kwinjira mu muziki neza na neza wabyinjiye mu ryari kwinjira mu muziki neza na neza nabyinjiyemo hari le 31 décembre niho novuga ngo le 31 décembre 2024 niho nashobora novuga ngo kubyinjiramo neza niho nashoboye gushira hanze indirimbo ya mbere umuntu yara ko inspire kugira winjire mu muziki byakujemo gute kugira uririmbe novuga ngo kwanza kubera yuko ingabire hari igihe nyene urumva bitangurira mu bwana rero novuga ngo nkiri umupeti niga muri primaire narakunda nyene kuririmba indirimbo gasandiko ndasubiramo indirimbo za Masoja ziya ndirimbo ngo kiss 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 dance zijya za kera ugasanga nyene ndiko ndaziririmba hageze ujya mwanya wo kuririmba abana bakaryoherwa kujya kuntu nyene nabirapaguye nkakunda indirimbo za Gaga Blue za rap rero niho ngeze mu wa gatanu nagiye muri chorale nyene muri katolika just novuga ngo kwabaye nyene ugo rugendo gushika ubu ego hari intambamyi warahuye nazo kugira ugera ugeze uyu munsi intambamyi zirahari intambamyi ni nyinshi mu Burundi nyene nta ntambamyi zibura nkizaye intambamyi novuga ngo za mbere na mbere kwanza nuko uba wumva ico ufise muri wewe ariko ukavuga ati ego hari ibyo mfise ariko simbona uburyo nshobora kubisohoramo bivanye n'uburyo ntariko ndabona neza kugira none umva bakwinspire n'abantu bari basekira kugira uje muri gospel byace bigenda gute cyo ni kubera abo barahinduye kumbure abo barakijijwe mu nyuma byagenze gute ico gihe sinari bwakizwe ico gihe ariko rero navuga ngo maze gukizwa niho rero naciye ntangura kugira inspiration zivuye kuri abanyene tubona ba Victoria's Team MTC ba Big Zoe rero bice bitangura ntangura nyene kumva yuko nanje nkwiye nyene gukorera muri ubwo bwami nkwiheje neza bataye kuririmba kumva kirimo abavyeyi naho muvukana bavyakiriye gute navuga ngo nyene kubera yuko ndi umuntu nyene umenga afise amasono kuntu naratinya nyene kuvyerekana navuga ati nyene baraza nyene kumponda
ariko nyene maze gukora igikorwa ca mbere baranyeretse urukundo, baranyereka yuko babikunze, bice bimpa izindi nguvu. Hari akarusho umaze kubona ko kuba mu muziki cane? nk'akahe? Akambere kwanza novuga ngo umuziki kwanza nibwo buzima bwanje, kubera yuko turirimba kugira ngo duhimbaze Imana. Ico nico ca mbere kwanza, ndirimvye ndumva yuko nyene ndyohewe, novuga yuko atasaha yoshobora guhera ntaririmbye. Ahantu hose mba ndiko ndiyumvira, ntiyumviriye nyene bivana ahantu hose ntiyumviriye, mba ndiko ndamedita ibintu vy'indirimbo canke nyene ugasanga naririmbye. Rero nuvuga ngo ako niko karusho ka mbere, hanyuma nyene n'ibindi nyene ntarinze kuvuga, ariko nyene ni vyinshi. Ego turabona kuri YouTube hamaze kujya indirimbo yitwa Ugo Rukundo. Wayanditse gute? Wari mu bihe bimeze gute kugira uyandike? Iyo ndirimbo Ugo Rukundo cyambere na mbere kwanza sinovuga ngo inspiration yavuye kuri jewe, navuga ngo twari turi team nyene turi kumwe n'abandi, umwe rero muri bo acarazana ko karofre Ugo Rukundo ntaho ruserangura, twumva nyene kameze neza mu mudiho w'ikirundi. Rero niho nigera kuja kugapresenta muri eglise, mbona nyene barayakiriye neza, barashoboye kuvuga ati murazoza tubaterere musohora ino ndirimbo. Hama nyene bimaze kugenda uko twumva nyene iyo ndirimbo irashobora kugira kubaka imitima ya benshi, niko rero guca tuyisohora. Umaze kuja muri studio kangahe? Maze kuja muri studio nk'incuro 10. Ugerageje kuraba kugira igikorwa cy'umuziki gisohoke gija habona, ubona ari ibintu byoroshe kuri wewe? Si byoroshe na gato. Byagenze gute kugira igikorwa cya mbere gishike? Byabyatwe mwanya ngana gute? Igikorwa cya mbere cyaradutwaye ingufu nyinshi. Cya mbere na mbere novuga ngo naba producer kwanza, producer kenshi na kenshi usanga nyene kubera yuko baba bafite ibikorwa byinshi barabintambamyi, nyene bagashaka yuko ubatahura, ariko nyene bikanga. Novuga ngo twarahuye n'intambamyi, twagiye kurondera Trick on Beat, aratubwira tubukinge, tumaze kubukinga haracikiringo c'ukwezi tumurondera tukamubura. Turavuga ati none kweri bigende gute? Zumva nyene uburyo ntiba byoroshe, waburondeye wacotse. Novuga ngo iyo niyo ntambamye ya mbere twahuye nayo mu muziki. Indirimbo Ugo Rukundo ubona bayakiriye gute mu kibano? Indirimbo Ugo Rukundo novuga yuko iracari inshashi, maze umunsi umwe novuga ngo bayakiriye neza. Ego ni nayo yanatumye nshobora kuronka amahirwe yo gushobora kuba uwa mbere muri no competition. Competition ndagahende. Umva okay, tugende kwihiganwa ndagahende kugira Broma Jonjora ushike hariya n'ubuhe buhingo bwarakoresheje cyane cyane? Kambere na mbere novuga ngo kwanza sinkomezi zanje turasenga, ukabiragiza Imana, ukavuga ati mwami nyene ndabikuragije hambavu y'amapetition nakoze. Kubera yuko jewe narakunda nyene gukurikirana ibintu by'umuziki, ni nayo mpamvu navuze ati reka nkore kariyeri zibiri, nubwo nyene bitoroshe, ego bizonsaba kwikomeza, gukomeza runo ruhande hamwe n'uru ruhande. Nkaca mvuga ati bino bintu nubwo ndiko ndabikora, nizera yuko hari igihe bizombyarira umusaruro. Rero navuga ngo kwanza ubwa mbere na mbere icatumye ngira inspiration yo gukora ivyo bintu bibiri ni competition nigeze kubona nyene yarimwe abaraperi, ariko umuraperi yatsinze kubera yuko yashizemo R&B, bimpa inguvu. Rero navuga ngo ari naco catumye nshobora kuronka amahirwe yo gushobora gutsinda, kubera yuko navuze ati nkakora byinshi, basi ubuhinga bugiye butandukanye ndaza gushobora kuronka amahirwe. Rero navuga ngo hamwe n'ubuntu bw'Imana bice biraba. Ego Dio ni hendo tifuza gushikako cyane cyane muziki wa gospel, nyimbo tazohavuhindura uje mu byisi, iza hendo tifuza gushikako? Ndoto nifuza gushikako nuko nabona umuziki w'u Burundi uteye imbere. Ikindi naco ndifuza kuzobona hariho benshi, nuvuga ngo ugwaruka rwinshi ndiko ndinspira, ruzoshinga nahe ruzovuga ati twatanguye umuziki kanaka yaratwinspire, nkuko twe dushobora guhagarara nga tukavuga ati
bakana kabaratumye dushobora gutangura umuziki. Ndifuza kubona ico kintu kizohaba, nzofasha nyene abantu benshi nyene muri ubwo buryo nka promoting impano zabo. Dior, tubashimire cyane. Mwakoze cyane. Ni wowe butumwa uha abakunzi bawe ku bikorwa wimirije gukora? Nyimba wimirije gushira ibindi abona n'ibyahe bikorwa wimirije gushira abona kugira ubwira abafana bawe ati bikorwa biremirije kuza? Cyambere na mbere nobabwira kwanza baje kuri YouTube barabe iyo ndirimbo Urwo Rukundo iracari nshasha, bayisharinge nyene, nizera yuko nyene iza kugira icisigaje mu mitima yabo. Hanyuma nyene tubafitiye byinshi, nizera yuko hamwe n'umwanya bazogenda barabibona. Imbere yo kurangiza ikiganiro ducishirizeho uyikore mu gahogo twumve. Sinzi yuko noshiramo beat nkayiririmbirako hari na kimwe. Oya, nta kibazo, ashobora kuririmba tukumva ijwi ryawe nibyo dukeneye. Nirata igikorwa yakore igorogota, nagaheta nawe tubanya karamata, yarabambwe ndabambugwa, yakuye utsetsiti caturega, igihano kimesha amahoro cabaye kuriwe ndarigwa. Ruraduga ntirumanuka, eka ntaho ruhagarika, nigugera rugabanuka, ku buzima bwacu ntihaguma rusuka, rufise itanguriro nirugira iherezo, ni rwa rukundo rutigera rutsindwa niyo ruba ruri mu bigeragezo, rwanesheje rupfuna kuzimu mwasi rumwaka urufunguruzo, maze ruduha kwidegemvya mu buzima kugira tube hatagacinyizo, nigo rwamutumye asiga cubahiro aramanuka, kurondera icari carazimiye kugira ngo kibone kugaruka. Mpagaze nemye nk'umusirikare, kumwizera nabikoze kare, singicira intimba ndaririmba muri uyu mudiho w'ikirundi akiwacu ushiramwo n'igisirimba. Ndabasavye rero mume ayo mashi mureke kunzimba. Yes. No, twongera kandi gatoya. Kandi gatoya muri uyu mudiho nyene cyane, kandi nyene kiwaho ubona ko turyohera. Ndutse mu gatondo numva inkuru ko mw'ijuru higeze kuba inama nkuru, barabuze hose mu bakuru, Yesu apfira icaha cazanywe na sogokuru. Nikanguye mbona agakete muri envelope mengo harimwo akaletre, nanje ndagasomana umwete ndiko ndarya umuletse, nikeka yuko yoba ari amafote. Ndasoma ca mbona amajambo ambwira ko Kristo yapfuye ari je wazira, tsindwa mu mutima ndatura ndizera impundu mw'ijuru ngo aragarutse wa mwana yazimira. Erega Imana ivuze yego, gikagushira ku rundi rwego, ntawoza gutega imitego, kuko ari yivunagura ingogo. Tubashimire cyane. Murakoze cyane. Twizere ko ibikorwa bishasha bigiye kuboneka cyane gose.